Henry Chipembera anamangidwa polimbana ndi atsamunda. Chakufa Chihana anazunzika polimbana ndi Kamuzu. Leronso ambiri akumangidwa polimbana ndi Chakwera wakupha. Akuluakulu zaka 4 boma linali m'manja mwawo. Nthawi anali nayo koma alephera kugwiritsa ntchito. Tangotsala ndi miyezi kupita chisankho ayambapo kumanga anthu. Nkhani ya Salima Sugar ndinafotokozapo. Muthalika anabwesa kampani 2018. 40% share ndi boma, private sector 60%. Udindo wa chairman umapita kuma shareholder ochuluka. Mu nthawi imeneyi Sherish Bedigiri wa ku India ndi amene amatsogolera. Mamba zoda afuna kumangenera. Lero timayembekeza mwe mukhala muni ku polisi. Ineso ndikungomva. Ineso ndikungomva kungoona kuti khangati akuti mwakuti koma ine sina uzidwe china chilichonse ende ndilipo ende ndikudziwa kuti sina lako china chilichonse ayi ende ndikupitirizabe ntchito yanga kugwira yomuteteza Peter Muthalika ndipo ndidzamutetezabe ndipo ndikanamuteteza palibe munthu amene angandiopseze chifukwa choti ndikutani ndikunteteza Peter Muthalika iyayi ndi ntchito imene ineyo ndinalolera kuti ndikhoza kufa ndikhoza kumwalira chifukwa choti ndikunteteza Peter Muthalika ende amalawa ayembekezere kuti Peter Muthalika sangapangidwe chipongwe ndipo sizingateke ngati ifeyo tilipo siziteka ndipo ndikubwerezaso sizingateke Kuti simukazipereka ku polisi. iyayi nkhani imeneyo ine sindalandire. Ukakhala kuti munthu ukufunika umauzidwa umayimbiridwa foni ukufunika akakuitana munthu sujomba posachedwa apana ndiyitana kuti ku polisi komweko pa 3 ndinapitako atandiuza kuti ndipite posachedwa pomwe pa polisi omwewo anandipanga attack pa Shoprite posachedwa pa polisi omwewo anandipanga attack ku Lilongwe. Dziko sili kudziwa zonsezi kuti chuma chitika ndi chani koma tsiku lina lake ndati tsiku lina ndizamaliza mawu. Pa kampeni ya 2020 MCP inapempha ndalama kwa Sherishi anawaganiza. Atawina boma sauna ndege anapitako ngati nduna. Anatumiza polisi ndi kumanga maindia ogaya sugar. Masiku ochepa anawatulutsa atapereka belo ya 80 miliyoni. Mwachidule Sherish Bedigiri samagwirizana ndi Katangali. MCP kamuza diru amakanira. Potero Chakwera namba plani yofuna umuchotsa. Ziwani kuti 40% share ku Salima Sugar inali manja mwa Green Belt Authority. 2021 MCP inasankha Webster Kosam kukhala mkulu wa Green Belt. Pamene pazutanthauza kuti amachita represent 40% ya boma ku Salima Sugar. After weeks ali pa mpando umenewu anatulutsa mabodza onena kuti mwenye wasola $300 million. Apolisi anathamangira komweko anamanga kumwanda ofesi nyumba ndi galimoto. Pamene anali ku ndende Chakwera anasankha Kosamu kukhala chairman wa Salima Sugar. Zimenezi zinali zodabwitsa chifukwa udindo umenewu umapita ku majority shareholder. Mu nthawi imeneyi ma shareholder 60% anali amwenye. Komabe by fire by force MCP inayika Kosamu. Akulu amenewa ayinimbira chabe. As a lawyer by profession anaba 48 miliyoni mu 2020. Ndikunena pano Malawi Law Society inampasa bani ya 2 years and a half. Anamuza kuti asayimire mlandu uliwonse ku makhoti. Komabe Chakwera sanaone zimenezi. Anamusankha kukhala bwana mkubwa ku Salima Sugar. Atamba ntchito amalemba macheke ofuna kutenga ndalama ku akaunti ya kampani koma banki amamukaniza. Anayesera kusintha masignatory anamukanizanso. Payment yoyambira 3 miliyoni kupita kutsogolo ya Salima Sugar imadzera ku CTH Bank. Webster Kosam amatumidwa ndi chimwendo kumalemba macheke a 20 miliyoni 20 miliyoni kuti atenge ndalama. A banki anamukaniza. Ataona kuti zavuta MCP
inayitanisa forensic audit. Audit imeneyi inachitika mwezi umodzi koma analandira 623 million. Akuluakulu, normal audit imatenga miyezi 3, 4 weeks planning, mwezi umodzi fieldwork, komanso 4 weeks compilation of report. Ku Salima Sugar anapanga audit mwezi umodzi ndi kulipidwa 623 million. Anti-Corruption Bureau ikudziwa zonsezi, sanachite kanthu. Webster Kosamu is one of corrupt lawyers ku Malawi. Atafika ku Salima Sugar, ma CCTV camera anaonongeka. From there, Sugar anayamba kusowa. Tikukumbukira kukalonga apolisi anagwira matrack 7 a Sugar. Mapepa la MRA invoice ya Salima Sugar panalibe. Kafukufuku amatuza kuti mwini wako matraki anali chimwendo komanso Nick Chakwera. Ino sadabwa kuti ndalama zomangira maloji, nyumba 27, magalimoto 80 wazitenga kuti muzaka 4. Pa 16 December 2023, bodi ya kampani inachosa Kosamu ngati chairman wa Salima Sugar. Nthawi yomweyo boma linatenga injunction. Jaji amene anayika chiletso Masa Kusungama, lawyer komanso membala wa MCP. Tikukumbukira mu August 2020 Chakwera atawina anampanga promoti kukhala jaji. Mbuyo mosemu anali lawyer, anamuthandiza Chakwera kuwina mlandu wa chisankho. Atalowa mboma anampanga promoti kukhala jaji. Ndi amene anayika injunction ya Kosamu. Last year mu November anagamula kuti Kosamu ndi bwana ovomerezeka ku Salima Sugar. Lero polisi yamanga mwanamveka ndi anzake pofuna kubisa zoyipa zimene kupanga Kosamu. Akuluakulu, 623 million ya forensic audit amene anatenga ndi Colin Zamba. Matraki 7 a Sugar anatulutsa ndi chimwendo banda. Ma CCTV camera amene anaononga ndi Kosamu. Tikukumbukira mbuyomu kama jacket anaononga system ya immigration anapanga blame DPP. Ataseka adimaki ndi kugulitsa chimanga anapanga blame Muthalika. Black box ikusungidwa Chakwera koma omangidwa kukhala Suleiman. Kusowa kwa mafuta ndi forex akupanga blame Archbishop Susa. Ngakhale kukwera kwa zinthu pasika akudzudzula DPP. Dzulo amanena kuti Amalawi tipirire, akufinya zithupya kuongola mafupa. Ndiye timafunsa kuti tipirira mpaka liti? And within the first 2 years of being president, I will change everything in the way that we run things. If I don't change everything in 2 years, I will resign. Pa kampeni anaonjeza zinthu zabwino. Federeza, sugar, mafuta ochipa. Anapitiriza kunena kuti akapanda kukwanitsa malonjezo adzapanga resign 2 years. Lero waona kuti chisankho chayandikira akunena kuti Amalawi tipirire. 5 years amaphulitsa mafinya, amaongola mafupa amako. 2022 Chakwera anapanga deal ya fertilizer ku Dubai. SN Hwankaka anazemba ndi kutenga $1 million. Zitaulika Chakwera anakwiya ndi kumuchotsa unduna. Ambiri mwakhala mukudabwa. Ankaka, former secretary general, anachotsedwa unduna chifukwa chani? Nkhani yake inali imeneyi. Chakwera amapanga deal ya chinyengo ku Dubai, amafuna kugula fertilizer. SN Hwankaka atadziwa anapita kwa mwenye ndi kutenga $1 million. Ndalama imeneyi anapenga nayo amafuna kugula banki. Chakwera atazindikira kuti amuyenda pasi anamuchotsa nduna SN Hwankaka. Vitumbiko Mumba akuthandiza Chakwera kuba ndalama ndi makasunga kunja. Zaka zisanu zoyamba za ulamuliro wangazi timve zowawa pamene tikuongola mafupa opotoka. Ndiye
chiphulitsire chithupsa chimenechi zaka ziwiri zapitazi Amalawi akhala pa ululu waukulu mdziko muno. Chifukwa ni udziwa kuti muzaka zisanu zobwerazi Amalawi adzasimba lokoma. Corruption, nkhanza, kupha zili magazi a MCP. Kumbowe MCP inakhala opposition, polisi inapanga blame opposition. Chikangawa MCP inapha Chilima ndikumana mizira Chilima imweyo akuti anafuna yekha kupita umaliro palibe anampasa ndege anayenda njira yolakwika this and that. Chabwino ngati zonse mukunena zili zoona mukubisiranji black box. Ukangowafunsa motero akutumiza apolisi kumanga anthu. Milandu yake akunena kuti liberal and slander. What is that? Lero angamatiuza lero ku radio kuti voterani kokoliko voterani tabala wakuda lero kodi ndani amafuna kuti abwerere mbuyo ndani ife lero tikupita kutsogolo osati kubwerera mbuyo. Imeneyo ndi MCP. Tunduzo adambandika muzu nkhani yankula galimoto yake inagwera musinje kuzomba. Augustine Bwanausi adambandika muzu anamwalira pangozi ya galimoto. Francis Madinga adambandika John Tembo anaphedwa pangozi ya galimoto. Samuel Mashero adambandika muzu ndege yake inaomba phiri. Agadama adakhulana ndi John Tembo matupi awo anapezeka galimoto kumwanza. Saulos Chilima adasempha ndi chakwera nkhani ya mgwirizano ndege inagwera Chikangawa. 5 million ya chipepeso, futi ya bodyguard, malovu, mikodzo, magazi, zonse zinabedwa. Akuluakulu, history is the best teacher. Anakhala ku prison miezi 9 ali parimandi. Mulandu wopa Agadama, mulandu wopa Amatenje, atwaye kusangala, achiwanga, kupa kwa cheso tumwankhanza. Ini mukuziwa kuti Agadama anali Mkristu wa Chikatolika. Akwakoma Msomali pa mutu anagwira korona yache. Atembo mkundiphelanji. Mkundiphelanji pa chifukwa chani. Vandu folo nthawi imodzi kwa unjika galimoto ndukataye kumwanza ati galimoto achitenga tiye ngozi. Munthu amene angati president ndeife pano tikumanga kuti 2025 president wathu chakwera zimenezo zimene tamanga muno palibe wina amene amasule ife tamanga zitizo zomwezo. We need your intelligence, we need your time, we need your everything. We want Malawi Congress Party to stay forever. And if we want it to stay forever, we have to continue sacrificing. Lero angamatiuza lero ku radio kuti voterani kokoliko voterani tabala wakuda lero kodi ndani amafuna kuti abwerere mbuyo ndani ife lero tikupita kutsogolo osati kubwerera mbuyo.